Hola, soy Tamara Rosa, voy a hacer el evento número 3 del Boxer Paraguay. Vamos a traer los materiales que voy a traer. Barra de 15 kilos, anicos de 10, 1.25 y 1.25, totales son 60 kilos en total. Medball de 6 kilos, altura 2.75.
¿Cómo se corta esto? Salió la cámara. Ya miró. ¿Cómo se corta esto? La camarita. Va a saludar al Woodstock. ¿Dónde dice?